leschte wor gutt. Ok, ma dann déi éischt perséinlech Fro. Är Liblingsserie, déi der aktuell vläicht elo gekuckt hutt? Wednesday, also Mercredi, dat ass mat Addams Family eng Suite, also dat ass zimmlech zimmlech flott, si fäerdeg ginn. Ech hunn The Crown fäerdeg gekuckt d'lescht Woch an ech hu lo mat Mercredi ugefaangen. An hutt der eng Serie, déi der ëmmer erëm kuckt, déi scho méi al ass oder sou? Mäi Mann huet mer eng gewësse Léift fir eng Serie, dat wor, et sinn der puer, déi, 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 déi mer, déi mer gäre regelméisseg kucken. Am Fong, mir kucke se zesummen, dass dee Moment owes, wa mer am Bett sinn oder, oder dass mer eppes kucken. An do ginn et Serien, déi ech regelméisseg nees gär kucken, dat ass Absolutely Fabulous, dat ass eng Serie, eng brittesch Serie, déi, déi zimlech lëschteg ass. An dann ginn et aner Serien, wou een einfach sech net langweilt, ob dat Sex in the City ass oder esou Saachen, déi een och nach reegelméisseg gär kuckt. Awer och Serien, déi al gi sinn, déi schlecht al gi sinn, an nach Serien, déi awer scho ganz al sinn, awer nach ëmmer gutt sinn. Also et gëtt vun allem. Mee wat ech elo kucken, ass Wednesday. Wéi giff Dir an 3 Wierder d'Joer 2022 beschreiwen, elo politesch ewéi? Schwéier, well mer eng Covidskris nach ëmmer awer haten. Schwéier, well mer Krich an der Ukrain hunn an Repercussiounen op fir d'Leit, ekonomesch, wirtschaftlech, och fir d'Land. Also keen einfacht Joer, awer ganz vill Solidaritéit. Dat heescht net einfach, solidaresch a probéiert dat Bescht draus ze maachen. Dat wore elo 3 laang Wierder. Mengt Dir, datt mer elo endlech um gudde Wee si fir datt mer vläit d'nächst Joer vläit keng Pandemie méi hunn? Also gudde Wee, ech kann ech, mir sinn um bessere Wee, mir sinn um bessere Wee. Gudde Wee willt heeschen, datt mer an enger Endemie wieren, datt et elo esou gutt wéi fäerdeg wär. Ech weess net. Mir hunn nach ëmmer ganz vill oppe Froen bei der ganzer Pandemie, mee mir sinn um bessere Wee an am Fong duerch duerch d'Wëssenschaft. D'Wëssenschaft huet eis et erlaabt duerch d'Impfungen, datt mer awer mam Virus kënne liewen, wat virun zwee Joer net de Fall war, an deem ee esou vill Fräiheeten haut huet, wéi een virun zwee Joer net konnt hunn. Jo, well zum Beispill Wëssenschaftler vun der WHO hu gesot, eventuell nom Wanter, wann ee kuckt, wéi de Wanter verlaf ass, kéint ee vläit erofschrauwen op eng Andemie. Dat ass dat, wat mer alleguerten eis wënschen. Mir sollen awer och net vergiessen, datt all Dag nach Leit u Covid stierwen, an och nach elo. Da kréien ech keng Fro gestallt. Da kréien ech keng Fro gestallt. Hei, hëpp, da probéiere mer. Zwou Gerëtzelen. Oh, ech brauch déi vläicht. Nee, ech hunn näischt ze liesen. Ech hunn, dat ass den Alter. Sidd der éischter eng Persoun, déi binge-watcht oder déi sech kann a Kontroll halen a just eng Folg kucken oder sou? Nee, ech hunn zäitméisseg geet och net anescht. Ech kucken eng, wann ech Zäit hunn. Mee dat ass net all Dag. Also eng, eng, eng Saison ka laang dauere bis ech se all duerch hunn. Falls der mol enker sangt, sangt der léiwer an der Dusch oder am Auto? Béides, et hänkt vum Lidd of. Punkto Ukrain-Krich hate mer am Fong eng Fro. Mir hunn eis gefrot, Dir hat jo scho mam Wladimir Putin eng Kéier geschwat. Wéi ass dat iwwerhaapt mat him ze telefonéieren? Wéi kann ee sech dat virstellen? Wéi. Oder kënnt Der eppes doriwwer soen? Also ech hat ëmmer fir d'éischt de President Selenskyj um Telefon, mat deem ech ausgemaach hu wat ech och giff mam Här Putin diskutéieren. An hat ech den Här Putin um Telefon a mir hunn dann en Echange gehat. Mir hunn, fir mech wor et all Méiglechkeet déi een hat fir Ze kucken, ze intervenéieren, fir e bëssen d'Saach ze berouegen, huet ee musse maachen. Ech, ech wier, ech hätt net kënne roueg schlofen, andeem ech et net gemaach hätt, well ech, ech hu probéiert bei verschidde Punkten, zum Beispill iwwer biologesch Waffen, do wor eng Astellung, déi, do huet ee mussen e bësse berouegen. An et sinn, et sinn nach Kollegen, déi haut Rendez-vous hunn. mam, also Telefonsgespréicher hunn mam, mam Här Putin. Ech hunn, ech hunn opgehalen no, no Butja, well ech gesinn hunn, datt net déi Volontéit do wär, fir awer Friddensgespréicher wëllen ze féieren. Mee den Här Selenskyj weess, datt wann e mengt, wier nees de richtege Moment, fir ech soll telefonéieren op Moskau, da géif ech et maachen. Mee ech hunn et ëmmer gemaach op Demande och vun den ukraineschen Autoritéiten. An ech krut dofir och vun hinne gesot, datt néideg War, mee leider net dat Resultat bruecht huet, wat mer eis hätt vläicht kënnen erhoffen. Also technesch gesi, wéi gesäit dat aus? Huet een dann en Iwwersetzer op der anerer Säit oder wéi kann ee sech esou eng Conversatioun virstellen? Also et hänkt ganz ëmmer vum Moment of. Mam Här Putin schwätze mer ganz oft Däitsch, wa mer zu zwee sinn. kann nämlech Däitsch, mee soss schwätzt hie Russesch an da gëtt iwwersat op Franséisch an da schwätzen ech op Franséisch an da kritt hien iwwersat op Russesch. Hu mer hei eng kleng Fro, déi an zwee gedeelt ass. Highlights vum Joer, esouwuel politesch wéi och privat? Et ass schwéier ze soen, wat en Highlight ass, well en Highlight ass eppes Perséinleches. An e politeschen Highlight, dat ass einfach d'Tripartite. Am Fong, pardon, wann ech dat esou fir verschidde Leit vläicht reduzéieren, mee d'Tripartite, dass mer et fäerdeg bruecht hu mat den Sozialpartner awer an engem schwéiere Moment eng gemeinsam Léisung ze fannen, dat wor fir mech politesch immens, immens wichteg. An et wor och vill Aarbecht, well c'était pas gagné, mat den Sozialpartner do en Accord ze fannen. Ech géif mer dat als einfach Succès vun engem Modell, an net vu perséinlechem Modell, e perséinleche Succès, mee e Succès vun engem Modell huelen. A perséinlech heiter, huelt et net iwwel, mee ech hale mäi Privatliewe gäre mat mengem Mann. Mee an ech si frou, dat sinn déi Momenter, wou een zu zwee och ass an déi een zesumme verbréngt, mee déi deelen ech just mat him. Wat war dann elo wierklech negativ? Dat virdru schonn eng Kéier kuerz gesot mat der Ukrain. Also d'Ukrain ass schrecklech. Wann, wéi am Februar de Krich ugefaangen huet, hu mer net gemengt, datt esou eppes nees géif op dem Kontinent geschéien. Wësst Der, mir gehéieren alleguerten zu Generatiounen, also déi meescht vun deene Jonken, déi zu Lëtzebuerg wunnen, déi ni Krich erlieft hunn. Mir sollen awer och net vergiessen, datt mer Flüchtlingen hunn, déi Krichssituatiounen a Gebidder verlooss hunn, ob dat Ex-Jugoslawien war fir eng Grëtz vu jonke Leit haut oder Leit, déi haut d'Ukrain verloossen. An d'Solidaritéit hei ass riseg. Also wann ee kuckt beim, beim Covid, wéi d'Leit awer gehollef hunn, wéi d'Leit sech ëm den Noper gekëmmert hunn, wéi d'Leit wierklech opgepasst hunn, och well se eben déi aner Leit wollte schützen, virun allem déi Schwächst vun eiser Gesellschaft. An och elo mat der Ukrain, d'Halschent vun de Leit si bei de Privatleit ënnerkomm, also wat jo och wierklech eemoleg ass, e Land ze hu wou am Fong d'Lëtzebuerger d'Häerz op der richteger Plaz huet. Da so, da komme mir maachen eng Partie zesummen hei. Ah nee, geet net, do ass keng Batterie dran. Jo, dat ass am Fong, jo. Ja, da komm, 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 da hei, probéiere mol hei. Jiddweree kritt zwee an da muss der elo hei. Zwee. Merci. Zwee an zwee. Ladies first. Wat, wat maache mer? Deen am meeschte Punkte kritt oder wat hat der? Wat wëllt der? Jo, kënne mer. Ok, ma dann hei. Also hei ass, hei muss, hei, hei zielt duebel, hei zielt duebel, hei zielt dräifach. Dat heescht am Fong do wou déi meeschte Punkte kritt ass hei, dat si 60 Punkten. Hei ass der 25 an hei 50. Dat ass net do wou ech treffen wäert. Et ass mol scho kee blesséiert, dat ass scho gutt. Jo. Hei, komm, komm, komm. Hei, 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 wann ech géif nach eng Kéier. Go Mara! Mir kënnen nach laang hei sinn. Ui, déi Kraaft! Ok, dat war e bëssen ze vill Kraaft. Sou, ech mengen ech enthale mech elo. Iech? Oh la la. Wow, hei dat doten ass immens gutt, dat ass 14 mol 3, 42, wann ech gutt am Kapp rechne sinn. An eng 13. Also, 42 an 13, dat gëtt 55. Si mer eens? Merci. Jo, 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 mir sinn eis eens. Hei. Déck am Drock hei. Nee, dat wor näischt. 32 an Respekt. War awer och méi Chance wéi. Nee, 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 Kënnen ass Kënnen. Dat wor gutt gespillt. Voilà, bon, kënne mer weiderfueren. Keen Schläif kritt. 17 an 18. Wéineg Méiglechkeete ginn. An déi eenzeg Méiglechkeet, déi déi richteg ass, ass ze soen, hei, ech hu mech giert. Mä ob en dat mécht, weess ech net. Wat musst Dir ëmmer bei Iech hunn, ausser den Handy? E Bic. E Bic an allerdéngs e Brëll, well ech och ouni Brëll net vill gesinn. Dofir hunn ech och ëmmer e Brëll an e Bic dobäi. Hat Dir Loscht nach eng Kéier Premier ze ginn oder waren déi lescht Joren einfach ze vill fir Iech, also allgemeng? Also ech si wierklech motivéiert, ech hunn d'Energie, ech hunn d'Loscht. Ech gesinn, datt mer an enger Situatioun sinn, wou och Stabilitéit wierklech néideg ass, wou awer ganz vill um Spill steet, wéi d'Zukunft och ausgesäit. An ech hu wierklech d'Motivatioun, d'Loscht, d'Energie an déi Passioun, déi och wichteg ass an engem, an enger, an engem Beruff, an enger Occupatioun, an deem wat ee mécht, déi ass nach intakt. An ech, wann de Wieler mer D'Éier gëtt fir dat weider ze maachen, da maachen ech dat och ganz gären. Dat heescht am Fong déi Krisen hunn Iech éischter nach méi motivéiert. eppes nach méi ze bewierken an der Gesellschaft vläicht? Déi Krisen hu wore ganz schwéier, well wësst Der, et ass och fir d'éischt, wou ech perséinlech schlëmm Morddrohunge kritt hunn, wou ech mäi Mann säin Auto geschréipst ginn ass, wou mer Leit doheem haten. Et ass schonn keng flott Zäit gewiescht, mee et huet een och musse Courage hunn. A wësst Der, fir e liberale Premier de Leit ze soen, bleift doheem a maacht dat net, maacht dat net, maacht dat net, ass schwéier. Also d'individuell Fräiheeten ass fir mech nach ëmmer e Grondprinzip vun enger Gesellschaft a fir déi mussen anzeschränken, wor wor ganz schwéier. An ech hätt gären och aner Saache gemaach nieft der Kris an déi konnt ech eben net maachen, well eben de finanzielle Sputt duerch d'Krisen am Fong net méi do war. Ech géif gär eng Steierreform maachen, well ech fannen, datt déi net ganz gerecht ass. An et sinn aner Saachen, déi ech nach gär giff, giff maachen, mee dat decidéiert de Bierger. Ass et méiglech, dass et an, dass d'Leit an Zukunft nach weider vum Staat gehollef kréien, elo a puncto Energiekris an och Inflatioun? Also wat mer wollte maachen virun allem, ass d'Inflatioun och esou kleng wéi méiglech halen, well dat och de Leit direkt hëlleft. D'Leit gesi jo op hirer Rechnung, wat se soss bezuelt hätten. An do kann et och en Ënnerscheed sinn. Mee et soll net eng Motivatioun si fir dann ze soen, ma da brauche mer jo net Energie ze spueren. Ech gesi jo d'Resultater, d'Lëtzebuerger, mir hu gesot, d'Leit sollen e bësse méi lues maache mat der Energie an dat huet fonctionnéiert hei am Land. D'Land hu, d'Leit hu wierklech opgepasst. Ech hu mäi Mann am Ufank, dee mech vernannt huet, well en ëmmer gesot huet, mir géifen an enger Höhl wunnen. Ech hu keng Lut méi ugemaach doheem a guer näischt. Mee bon, dat ass eben en Effort. Ech, mir wëlle jo de Blackout och evitéieren. deen och am Intérêt général, am Intérêt général ass. An Hëllefe kann ee maachen, soulaang een, soulaang et geet. Mee ech muss lech soen, wann déi Kris elo Joere géif daueren, da muss een och aner Mesuren huelen, well et kann een awer och net, déi Décisioun, déi mer haut huelen, bezuelt Dir muer. Mir hunn 20 Joer Ënnerscheed an wann ech haut Suen ausginn, da musst Dir se iergend eng Kéier zeréckbezuelen. Dofir, ech wëll och keng Politik maachen op d'Käschte vun den nächste Generatiounen. Hat Dir Zäit dëst Joer op e Concert ze goen? Jo. Wa jo, wat war Ären Highlight? Dee leschte Concert wor Angèle, eng belsch Sängerin, an mat mengem Mann zesummen. Et wor ganz flott. Wat ass d'Roll vu Lëtzebuerg am Konflikt genee, fir dat eng Kéier eisen Nolauschtererinnen an Nolauschterer méi einfach ze erklären? Also den, déi éischt Saach ass emol ze kucken, wou mer kënnen hëllefen. Et gëtt eng Kéier déi mënschlech Hëllef, wou mer gekuckt hunn, nach viru puer Deeg si Camionë vum CGDIS, dat heescht vun de Pompjeeën op gutt Lëtzebuergesch gesot, déi och hei fortgefuer sinn, fir an d'Ukrain ze fueren, wou se gebraucht ginn. Do ass ganz vill Material och, wat verschéckt ginn ass. Dat ass mënschlech, fir de Leit och ze hëllefen, och mat Suen, déi mer iwwer ONGen iwwerwisen hunn. Dat wore schonn eng Kéier 4 Milliounen, et sinn der elo nach eng Kéier. A militäresch Hëllef, mir wëssen, datt e Krich leider mat Waffe gefouert gëtt a mir hunn bal 16 Prozent vun onsem Militärbudget am Fong den Ukrainer zur Verfügung gestallt an dat hëlleft hinne ganz vill. Dat ass fir d'éischt, wou mer och letal Waffen am Fong bestallt hu fir en aneren, mee an do gehollef hu, mee muss een hinnen hëllefe mat deem wat se brauchen. An dat sinn déi verschidden Hëllefe plus dat ass dann dohannen dann hei, wou mer Dausende vun ukrainesche Refugiéen hunn, wou mer och mat Strukture muss schaffen, educatiounsméisseg a wéi gesot déi richteg Solidaritéit och vun de Bierger. Dee hei, dee wëll ufänken hei. Ech wëll nach eng Kéier. Eng Kéier wäert ech awer packen. Wéi! Ah, dat ass d'Siwe. Nee, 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 allez, nach eng Kéier. Nee, nee. Oh! 13 mol 3, 39. 39 plus 7, 46. Ech kréien eng Schläif, wéi scho laang net méi. 46, bon. 21. Et wor 7 a 7 an wat hat ech? 7 an Ech weess et net méi. Oder 7 a ech weess net méi wat ech hat. 7. Vu gehuet an ongehuet. Ech weess et net méi. Dir waart selwer an der Ukrain. Kënnt Dir nach eng Kéier drop zeréckkommen, wéi dat war fir Iech an wéi war Äert Treffen och mam President Selenskyj elo face to face? Also ech, de President Selenskyj kennen ech scho vu virdrun an mir hunn eis och scho e puermol telefonéiert gehat. Wéi ech Iech jo gesot hunn, wéi ech mam Här Putin och Gespréicher hat, hunn ech déi ëmmer mat him ofgemaach. Et wor eng Rees wou mer a Polen ukomm sinn, dunn duerch Pole gefuer si bis op eng Gare, Grenzpunkt. An do si mer dann 10, 12, 13, ech weess net méi wéi vill Stonnen mam Zuch gefuer bis op Kiew. An do hunn ech Stied besicht, wou alles futti war, alles. A wat impressionant ass, also d'Leit wunnen do a Campen oder wierklech wou alles futti gemaach ginn ass, mee se ginn d'Hoffnung net op. An ech hu Leit do begéint, déi alles verluer hunn, alles, mee d'Hoffnung hu se net opginn. Also d'ukrainescht Vollek ass schonn impressionant. Ech wier frou, datt, also mäi mäi Wonsch am Fong, wann ech ee Wonsch hätt, dat ass, datt d'Situatioun sech géif calméieren. Ech hu wierklech, et ass schrecklech, well et weess een net, wat ee ka maachen. An et weess, datt et awer schrecklech ass an et ass een awer mat sengem Latäin um Enn. An dat ass dat, wat wat problematesch ass. Wat géift Dir am Fall, wou Dir elo net méi Premier wiert, Wat wär Ären nächste Plang? Wéilt Dir awer nach an der Politik bleiwen? Wéilt Dir zeréck bei Äre Beruff als Affekot goen? Ech weess, dat ass eng ganz, ganz hypothetesch, extrem hypothetesch Fro, mee einfach fir ze kucken, ob Dir. Ech hu keng Ahnung. Wësst Der, ech hunn déi riseg Chance gehat, datt ech ni Pläng hat. Ech wollt dach als Kand wollt ech Buergermeeschter vun der Stad ginn, well ech wollt Spillplaze bauen, wéi d'Madame Polfer, wéi ech 10 Joer al war, meng meng Schoul besiche komm ass. Mee dat wor wierklech d'Zil, wat ech hat. An derno, ech hat immens vill Freed. Ech hat Freed als Affekot, ech hat Freed am Gemengerot, ech hat Freed als Schäffen, Sozialschäffen wor genial, Buergermeeschter wor mäin, wor wierklech immens, immens, immens Occupatioun. Premierminister ass e fantasteschen Challenge, eng eng Éier, dat kënnen ze maachen. An Deemools hat jo och 2013 keen domadder gerechent, datt ech géif Premier ginn. Fir mech wor et jo logesch, ech wor Stater Buergermeeschter an ech wollt och Stater Buergermeeschter bleiwen. Ech verstoppen et net an ech kréien heiansdo Virwërf, falls ech dat gesot hunn, mee ech wollt Stater Buergermeeschter bleiwen. Mee ech, et wor geplangt, datt mir giffen an eng Regierung goen, awer net eng Regierung bilden. A wéi ech dunn d'Mandat kritt hu fir awer eng Regierung ze bilden, dann hunn ech awer de Prinzip, datt ech awer fir deen héchste Posten, wou s de Verantwortung geschenkt kriss vun de Leit, net kanns soen, nee, dat maachen ech net. An ech bereien et net, mee ech. Wierklech, d'Gemeng wor genial, mee de Premier ass och genial. Ech hunn, ech hu keng Ahnung, wat d'Zukunft wäert, wäert mär als Iwwerraschung matbréngen, mee ech hat bis elo d'Chance, an ech hoffen, datt ech déi Chance bäibehalen, datt ech an all Occupatioun, déi ech hat, eng riseg Freed hat. Eng riseg Freed, eng Passioun, moies opzestoen a Loscht hu schaffen ze goen. An nach haut nach ëmmer. Dat ass gutt. Allez hop, eemol, zweemol. An dräimol. Also gerued, gerued an ongerued. Wat ass den Tëschebilan vun der Spuercampagne, déi Der ugefaangen hutt? Well u sech ass jo alles elo fräiwëlleg vun de Leit a vun den Entreprisen. Et soll ee jo näischt verpflichten, wann een net muss. Ech hoffen, dass mer och net an eng Situatioun kommen, wou mer musse Saache verpflichten. Mee am Moment, wann een de Leit erkläert, wéi eng Verantwortung jiddwereen Eenzelnen huet, maache se och mat. A mir gesinn, mir hate gefrot, fir dass 15 Prozent Reduktioun sollt sinn, a mir gehéieren zu deenen, mir sinn am Top 10 vun de Länner an Europa vu 27, déi wierklech awer d'Spuermesuren an Energie och gemaach hunn. An dowéinst ass e positiven Aspekt. Mee ech weess net, wéi laang déi Kris dauert. A mir sollen net vergiessen, ech wëll net negativ sinn, datt mer am Moment awer nach ëmmer russesche Gas an eise Lageren hunn an dee wäert d'nächst Joer net méi do sinn. Dowéinst ass et ëmmer wichteg awer opzepassen. An et ass net nëmmen am Interêt vum Blackout, et ass am Interêt och vun sengem Portefeuille an am Interêt vun onser Ëmwelt. Du hu mer eis einfach gefrot, eng Kéier mëttes bei eis an der Kantin. Gëtt et an der Chamber och eng Kantin? Et gëtt an der Chamber keng Kantin, an der Regierung gëtt et och keng Kantin, mee et gëtt eng Staatskantin, wou een direkt kann niewendrun iesse goen, wou d'ganz Fonction publique iesse ka goen. Mee d'Regierung selwer huet keng, oder d'Chamber huet keng Kantin. Mir ginn, wann deen, dee wëll, dee kann dann eng Kaart huelen, fir do och den Accès ze kréien, fir do Mëttesstonn an d'Staatskantin iessen ze goen. A wéi ass d'Iessen dann do? Ma ech gi ganz gären dohinner, muss ech zouginn, well ech eng Rëtsch vu Platen immens gären hunn, déi se reegelméisseg kachen. A wann ech weess, dass ech wéineg Zäit hunn. Da ginn ech och reegelméisseg dohinner. Also ech wor schonn eng 30, 40 Mol. A wat hutt der dann am léifsten do? D'Lasagne ass gutt. D'Lasagne ass gutt. D'Wäinzooss sinn, ach do sinn eng Rëtsch vu Plat. Komm ech maachen elo keng Pub fir d'Staatskantin, mee et sinn eng Rëtsch vu Platen, déi ech, déi ech gären hunn. An et kann een och gesond iessen, dat gëtt et och. Déi 3 Apps, déi Dir am meeschte benotzt, wat sinn déi? WhatsApp, Insta. An d'Meteo. Äert Hannergrondbild, ännert dat reegelméisseg oder hutt der ëmmer dat selwecht? Ech hunn ëmmer dat selwecht. Ech hunn déi Foto vu mengem Mann mam Michelle Obama. Dat ass eng ganz schéi Foto an déi hunn ech scho Joren drop an sinn, sinn, dat ass esou. Wat Waren Är Liblingslidder am Joer 2022 oder ee bestëmmtent Liblingslidd? Dir hutt mech virdru gefrot, wéi en Concert ech lauschtere war. Dee leschte wor d'Angèle, mee ech wor och Dua Lipa lauschteren. An ech muss Iech soen, dass dem Dua Lipa seng seng Plack also wierklech ganz, ganz flott Lidder drop sinn. An mee elo e spezifescht Lidd sinn der esou vill. Also ech hat, ech ka mech erënneren, Ech hat, wann ech mech net ieren, d'lescht Joer Carols of the Bell erausgesicht. Dat wor e richtegt Chrëschtdagslidd. Ech kéint elo och nees soen George Michael an Mariah Carey an etc. Mee ech kann se lues lues awer och net méi héieren. Si frou, datt elo gläich Chrëschtdag eriwwer ass. Mee et sinn, et sinn, et si vill flott Lidder geweecht an et ass ëmmer schwéier eent erauszesichen. Mee ech hunn Iech gesot, déi zwee Concerten, wou ech lauschtere gaang waren, sinn der, déi ech ganz gären hunn. Wat ass Ärer Meenung no dann e richteg gutt Lidd fir ze danzen? Ma gudde Rhythmus a ganz oft och e Refrain, deen ee verhält. Dann huet een Tendenz och mat ze blären an ze sangen. Mee e gudde Rhythmus an dat ka vu bis bis sinn. Kee bestëmmtent Lidd? Nö.